Halo guys, pada video kali ini Gudang Tutorial akan mentutorialkan sebuah sound effect atau ya sound effect yang dibuat oleh Android. Aku tuh nyoba-nyoba tuh di Android, di Play Store aku nyoba-nyoba aplikasi, oh ternyata ada. Dan kali ini aku akan mengajarkan tentang sound effect kalau kalian lagi telepon. Jadi kayak suaranya kayak serak-serak gimana gitu. Oke, kita langsung aja tutorialnya. Sebelum lihat tutorialnya, kalian subscribe dulu deh, biar nggak ketinggalan tutorial-tutorial bagus lainnya. Oke, kita langsung preview tutorialnya dulu. Halo, tes, halo, tes. Jika sudah masuk ke HP kalian, kalian buka Play Store-nya dan kalian buka aplikasinya atau search pengubah suara, karena di sini saya sudah download. Jadi aku langsung buka aja. Di sini aku belum buat rekaman audionya, jadi aku rekam dulu. Aku stop dulu ya, karena nggak bisa nih kalau ambil ngerekam. Nah, jika sudah kalian akan masuk ke tahap ini, kalian tinggal pilih nih yang mana. Kalau robot tuh normalnya tuh kayak gini nih. Halo, Itu normalnya. Kalau jadi robot, halo, tes, halo, tes. karena di sini tutorialnya aku buat cara sound effect telepon, jadi aku pilih telepon ini. Save aja. Halo, Nah, tes, audio sudah di halo. Langkah kedua, kita masuk ke KineMaster Pro atau yang mod. Ini aku pilih project kosong dan pilih video mana yang ingin kalian masukkan dan pasin saat menghubungannya sudah selesai. Nah, saat detik di bawah tulisan nama itu kita masukkan sound effect yang tadi. Ini suaranya kita hapus saja ya. Halo, tes, halo, tes. Nah, jadi akan seperti itu. Mungkin kita bisa besarkan sedikit volumenya jadi seperti ini. Halo, tes, halo, tes. Oke, mungkin sudah selesai, sudah cukup. Kita simpan video ke galeri dan HD aja ya. 1280 x 720. Jika sudah ekspornya, ya mungkin kalian bisa preview video kalian. Dan mungkin video tutorialnya cukup sampai kali ini dulu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan bye-bye. Salam tutorial.